Sakuri ta ave, kam ta choklem thekthe, kijui kapong jongne, milo ta ren thekthe. Matching asam isi seng ne hangpo ne, boleng amung ne long thangta ave. O Arnam, nephan ta bang office along hem karkok karkak sakuri nangpalong tha ho. Pu mat iri ding tangka ave thu. Oh. Please, Arnam, please, nephan ta sakuri nangpalong tha ho. Ui, Jangjai, choi nang Arnam aphan ingche kare ke ho. Iri ding tangka ke yong ning siksak lo kopong jo. Ene, ene bihek pen arnivang school kedun lo ko charli ko, ene charli nak lo sakuri ta longle ke. Ene, ene master atum along pen reng chepaso, arnivang school kedun duk chinghoi, chiklo jon vang school fees kipi. Non lo charli tangdet aphi ke sakuri ta longle, jat ta longle, hem tot khrai. Arnivang bi chainong kivi. Ene lo charli nak lo kopong jo. Ahok ke ahok lo ko Jangjai nai puta charli nak nuk sai dilo. Non ke sakuri kelong kadure kesung thu ong abang ke la BA MA kepass un ta abang ke tempo auto si vek rongrang lo le ma ko Jangjai. Lalo ti kopong jong pu mat iri ding tangka ave ning siksak lap lo. Bai ko Jangjai nang la-an le tangka ave ning siksak pulote nang ta harjira dunnoi bang hem chong ta dunnoi mati ko. Ai kopong jong cho arjudunde kalilo, arjudunpik lo ho. Nephan ta harjira nangpon tha, ne ta nangchongdat dun lang pu chepudun te hedi. Hei, ko jirpo ningje ta barin ma, pupa e nek rongrang titi ho. Kopi apotsi nangkangnek rongrang mati ko Jangjai? Kopi apot lang, ha bihek pen school kedun, college kedun, hostel kedo apotlo. Nang ke ha bihek pen ta English school si kedun le, hostel along si kedun le, lahai asai ke nang ekle thekthe pusi pu rong iti ke ho. Oh, lason le di. Phaltu mati ko di pong jong kali ma kalang. Hostel le do sita asap sap sap suba sai ke thek mati ko di neta. Kalang te ma ko Jangjai, lahai ke phaltu lo. Hostel kedo atum pulote la kecho kedo lok tong tirkok ti ma lahai atum la ho. Hostel kedo ta kam keklem sik nang vot pupu ke chinine do lahai atum. Ti ko pu ana masi bordun eng iti lo ho. Non ke sakuri ta long unde, harjira le do ta nangpon bang ave. Ri ra anta phophe rong anta phophe lo kopong jo. Lapu ana masi epai po tu non chetonun lor nangkok lo jo. Pu kalilo Jangjai, itum ari ding tangka ave thu ong, itum ke la isi organization eseng rong nangkok. Laso organization le itum senglo pote arleng ethe pen chetong longverpo, ako tangka ta doverpo iri ding. Koson organization lo nangthan clear tha to. Ho, Jangjai, arju pameka noi ho. Itum Karbi Anglong ke problem do tapik mati ko la tovar kaheno pen kecheng lok thu ke. Bang parok aso atum kelang rop lahai hui problem dopik mati ko Karbi Anglong ke ho. Oh, oh, do, do. Itum abang ke hedi lahai a-problem amen pen hedi Karbi arat atum aphan pangrum na. Lahai a-Karbi arat atum pen arleng kethe ahem athengno untik hang dam na. Anke? Anke mo lahai arleng kethe atum ta arju selet mati ko la itum hong kehang pangtarer po. Anke la mo arleng kethe atum bang bang non ho chingki chethan pameka nang laso problem pangsamri nang pu nangpulo pulote hedi. Itum abang ke arleng kethe office dun nang tangka dima nang, tangka nangpipe de labangso problem ke ingsamri re puja heko. Tangka longle tik arleng kethe ahem athengno protest dun ya hedi, mo atangka longle pute hem chedam re. Oh, lason lo, lalo ne nangthanji pu alam abang ke. Lason lo pute Karbi Anglong a-problem abang ke solve solve se sita itum ari ding ke tangka kedo pu mati ko. Best idea lo ko pong jong. Anta mo ke Karbi arat atum itum banghini aphan ke nangnep chek nangchinidetlo pute reng keso nangketheng lang me tampo ko itum ke. Ko Jangjai, tangka le longle chol ho, tangka ajoine reng keso ke thangthelo ti ko. Ante ko pong jong organization amen e koson lo ke bipo? Organization amen ke PLA pule binang ko Jangjai. PLA a-full form e kopilo ko ante? Pok lana asong pulo ti ko. Itum ke methang apok kacholana aphan mati ko lake. Lasi asong amen ta pok lana asong pule ir na. Cholo ko pong jong ante, ne non ani asam dampo, inut banghini arleng pangrum vangthupo. Penap abang ke Karbi Anglong MAC ahem athengno le protest dam nangkok. Tangka chepalong sera rang nang ho ne non malom tangka sik piko. Ne girlfriend a-birthday nanglelo. Ekdom birthday gift pini. Dante Jangjai non ma arleng pangrum vangphi nang da. Dati, tangka kelong ning akam ke serak serak ning ho. Karbi Anglong arleng kethe atum aphan untik dima nang itum ta bache nam krai nangkok mo neng neng ke dei Jangjai. Lason ke chokche. Chokche, lason ke chokche. Nelitum arong ta tovar mesen nangji. Me nangji, me nangji. He? Komatsi adapran dapran nanghang jojo detlo laho. Nangli hem arlo dochot ta chokche, ho nangchot iknoi. Ho nangchot noi, nangchot noi. Ilitum Karbi aso atum bang akhei along remdun nang-ong. Lasi kachesongdun aphan power nangpinoi. Nangpinoi, nangpinoi. Ba, kopi a-power si ke nang mati ho, chepangtang o dei ma Shaktiman ma manji nangtum. Langdun rai nanglang ho jasta komat atum ma. Alang joi sose ma lahai atum laho hang aret titi. Nelitum aphan nangpangtang o noi. Pangtang noi, pangtang noi. Nelitum riso ejang atum aphan boreng avarsai nangpinoi. Nangpi nangpo, nangpi nangpo. Netum a-demand plengple tik nelitum hem damde. Damde, damde. Oi, komarli, kopi chongsi adapran dapran dak ne hem athengno nai hang pangtarat ma hu. Sir, nelitum la Karbi akhei hang chinghon duk ajoine si nelitum nangli hem athengno an pini nangkarjap phrong le jo. Karbi akhei aphan ke ne mata chinghon e ko, seta ne nangtum hem athengno nang-arjapje mati ko, kopi akam nangtum nangkarjap phrong nangpo. Bai sir, nangli ke Karbi Anglong arleng kethe mati ho, lasi nangli along kerap nangchohang lo ti ho. Kopi akerap le lo ma komarli ho. Nelitum arong kedam atovar henopin lo ti sir ho, tovar si mar nangpo. Tovar pi along huli karnuk nuk thu ke langtuk ason lo sir, lang phokai phokai lo ho itum arong atovar ke. Hei komarli, nangtum arong atovar ke hapar si malom hesi kase marlang ema. Hapar ni si malom het le se mar seta non ta henopin lo ti sir ho, huli karnuk pikpik lo. Hala ke nangtum si chokche lo komarli, mat si tovar si mar tangdet pen ta nangtum ke motor akardik si pangplong arele. Nangtum methang si harlong atruck, sangti atruck, pakoi i-i pakoi ruprup det ke atovar ta. La ke nangtum methang si kechokche lo ko, la ke nele kechokche kali lo. Ente sir lahai sangti atruck, harlong atruck ente tovar pile padamde te. Lang athak langroi kengkeng tong parlu thor pasun thor pa mante sir ho. Hei, lapu ta heno ne ko. Wait sir, ini sir leng ithila yo, amu angve alam si than are. Nangli tong lahai tovar kasemar atangka ke cholap abi ma sir, lahai alam nangthan ta nangthan phure. To lahai ke ladak chethan nangnelo, hani office chethan nang da. Nangtum angbong pen komat bang lonte akehoi muchot ke ho. Ne henlo kehoi ke sir. Dante, hani office nangdunnoi, ne office along chethan nang pa, kanang itum hani da. Oh, jangja choklo, best lo, dunnoi da. Office along chethan nang pame, kanu. Dante sir, kopulo ho nangli office atovar ke ho. Ne phi kengkeng nangdunnoi. Nangtum dak ning hong phrong de komarli de. Ne chethan dun serak serak po, demand dun serak serak po, vangthupo de. Chingki chethan dun pame kanu de, jangja. Ei, to putha. Kopi asonsi adaprang daprang hem athengno nang-ehang aret mati ko ho. La arleng ethe ahem athengno kehang dam aret, protest dam aret, pen abhere ke kam avelo ma, sai avelo ma nangtum. Nang ingho aharjak vangve ma nangtum he, nang langjoiso vangve ma, la hang pangta aret titi he. Ai sir, nelitum la organization atum ke lahai ke akam lo ti. Kopi a-problem lo kedo ke nangthan noi to. Sir, nang ta chinipo, itum Karbi atum ke la bang akhei aso along remdun nangpikpik. Itum la Karbi Anglong along atum ke la bang akhei bang aso atum si thek nangchikrongdet chepahaidet. Parnisi council ahin pen trading license kechek dam ahut ta bang akhei aso atum ke ili Karbi aso atum aphan areng pasolang. Bang akhei atum ke police atum aphan ta chedandut jo. Lasi ili Karbi atum ta remdun re nangnelo sir, lasi ili Karbi atum aphan ta to power nangpino, to power he. La bang akhei bang aso along Karbi akhei atum cheparemdundeji pulote lake power te ede nangnelo tiko. Emethang, emethang akhei pen amatsi ingthin chepathe nangpo itum ta. Bang i-ingchek der along ta ili dodunjoi pulote bang ke nanglangrop-po. Dodunjoi nangnelo, thurdun ham nangpo itum ta. Bang atum le ephan ejai nang-ardep pote ili ke jai ni jai thom lo kardep dun nangpo. Oh, lason le di sir. Lason lo, la bang akhei aphan kachedandun aphan lok ke la Karbi Anglong arleng kethe council along pen power nangset selu. Nangtum methang amatsi thurdun pak nangpo. Ahok lo sir, nangli kipu ta pini pen ke remdundelo sir, lapen neli sangho tama tama neli lason thot si than nangpo. Me-ong chot lo, da dam ingnon ente. Ente sir, tovar ke komantu lo nangkasemar pipo ke ho, tovar semar pipe tik ke nelitum ke sangselo sir. Adap bang, adap prang, dap prang nangli thurthe, kosi nelitum ke nanghem athengno nanghangjo, nanghangjo verpo. Ai, komarli. To, eson akam klem nang ho itum banghini. Kopilo sir ho? Nangphan nang bank account along ne lakh kep atangka non amat nangsenpo. Alar ke nang la nangjirpo nangri sangho atum pen hedi tovar alam aphuthak ke nangli protest ajat protest rinoi lapen neli hem ke adap bang vangve rinoi. Nangli jongsi lapuson kroi pote non amat lakh kep atangka nang bank account along nangsenphitpo. Me-ong chot lo sir, neli ke kroilo. Ah, kroilo he. La lakh kep atangka ponpo, anpar ke la tovar kasemar nangji pu alam abang ke nangli protest lo ke di. Protest lo ti sir, nangli le tangka nangkelo dunlo pote nelitum ke ingsam ripo. Nelitum ke tangka aphansi keklem ta keklem ik chot le ke hai. Nelitum organization amen kopulo chini ma chinine ke hai nangli? Chinine ku. PLA, Poklana Association pu ti sir. Best lo, tangka le kelonglo te ingsamri, ingsamri ya lo bolo ke. Lalo ti sir, kolo sir ante tangka ke nangsen ingnon to. Nangli non hong kedam ahut hala hong inut arjap lep dui hala ne manager lo hala ha nangli account number chetekang oi tangka ke nangchethapphitpo. Oi to sir, me-ong chot lo sir, thank you sir. Damthulang sir ante. Nangli nangkipidun atangka ik-et te ke neli mehang ke nangliphan chepaklang kelo de sir ho. Non ahut akai amonit atum amethang methang aphansi chematha rep saide. Eko Pongjong, laso ajangja pen laso asar ke kopi dong chingvai re, ne di ajak ding re. Ne ateng te pini itum dak kevang ale long pu nang nak ason lo bon, ku lahai lo ajak ding re lo tu. Ei, kachingvai parchim lok lo bon di. Oi, komarli. O, jangja vangji lo bo, koson son lo chingki chethan ke choklo ma. Nangtum asap ta mathari no ho, ekdom netum chingvai lap lo. Non chiklo jon chiklo jon ni lote itum arong atovar ta ser atovar asonsi turlor turlor po. O, ko jangja birta ke melo ente. Ei, pi komarli lalo. Tonte non ke ladak ke sar ahem athengno ke dore nangne lo ho, mo police atum nangphlung thuret po, dam nang dai atum ke da. Ei, lalo komarli jangja epu ta, itum akam ke chok-elo ke dam nang lasi da. Da komarli paphrang renti noi. Oi jangja, koson lo sar along pen ke lakh ko-an bak do nangne lo. Do joi noi ho, asi su pen chethan nang, nang lakh pho ne lakh pho banghini pen lakh kep lo. Da non ke ho da hala rong asor aphi aphi le dun nang da, mo ke itum aphan pini nangmathadet po da. Ei, ko rong atovar ke meme heno lo la. La ipok ingkrang dun tangka long dun te choklo. O pe atovar ta motor keveng ning samse pin ok. Ene, ene lahai arleng kethe atum ahem along protest kedo dam tovar nangsemar vangve. La ili tovar kaheno kesung alam than am lote non chiklo jon jon ni lote kasemar kecheng po pusi nangpudunji anta. Oh, tovar huli ke-ong ta. Ai, ai, ai. O pe atovar kaheno ta komat alang tuk si lake tovar angbong nangkebitan lo ante jo.